Oke, mohon maaf tadi lampu mati di studio. Ya, ado lo pakai mati lampu gai pulo ya. Kembali kita online di FBTV Global Channel. Untuk memenuhi tadi yang lagunya sempat terpotong, tadi ado lagu apo ya kalau ndak salah lagi diputar tadi ya. Permintaan lagu dari siapo ya? Dari oh iyo, dari Dangdut Minang Asik Vol 2, yaitu Dedi Kordion bersama Renanda dengan lagunya Jan Malala. Segera akan kita putarkan, selamat mendengarkan, jangan kemana-mana, stay tune terus di FBTV Global Channel bersama Global Music Line. Salamaik mandangakan. Satiok satu lagu terbaru ya dari Dedi Kordion dan Renanda dengan lagunyo Jan Malala ya. Ya, minta maaf tadi karena ada gangguan sedikit karena lampu mati sekejap ya. Kembali kita sapo yang baru sajo bergabung di on air yang kaduo ko. Ado Mansur Ozara dari Malaysia, ada Zilal bin Nazir juga yang dari Malaysia. "Bang, lagu abang yang sadiah tu ciek, Bang, yang ayah tu," yang ayah. Ya, Dendang Anak Tabuang mungkin ya. Untuk Mansur Ozara minta katanya lagu Rindu Setengah Mati. Ada siapa lagi? Ada Puput Jelia yang kembali watching, alias Putri Jelia ya, yang sekarang albumnya lagi jalan-jalannyo. Untuk pengetahuan ajo untuk dunsanak sadonyo yang lagi watching di FBTP Global Channel, Putri Jelia adalah salah seorang top model Payokumbuah yang sering memenangi acara-acara event-event kompetisi model. Dan kebetulan sekarang beliau lagi mengikuti sebuah kompetisi model juga di Payokumbuh, kalau nggak salah itu dalam acara Putri Payokumbuh atau apo ya, tapi lupo. Cuman alhamdulillahnyo Putri Jelia sekarang masuk ke grand final dan insyaallah grand finalnyo tu akan diadakan besok ya, besok hari Sabtu tanggal 24 Maret 2018. Jadi untuk dunsanak-dunsanak yang ada di Payokumbuah, silakan nonton ke tampek acara, yaitu di Lapangan Arau, Payokumbuah, dan bisuak di situ ado hiburan-hiburan, ado grand opening. Kita dukung Putri Jelia, salah seorang artis dari Global Music Line dan juga album sekarang lagi jalan-jalannya. Itu bisa memenangi menjadi juara satu ataupun menjadi winner lah di ajang kompetisi model besok ya. Dan kemungkinan Putri Jelia juga besok akan diminta untuk nyanyi di sana atau gimana-gimananya. Silakan saksikan sendiri supaya tidak penasaran. Oke, buat Damina Sikumbang yang baru aja bergabung, selamat malam. Dan Endang Dewita yang baru juga watching ya. Ada Deli Sumarni katanya, oh, bukan Deli Sumarni yang komen ya. Buat Deli Sumarni, selamat malam aja, Ibu Deli. Ada Ira Susilawati ya, Suli, Suli. "Assalamualaikum, request Bang, ciek lagunyo, Cukuik Duo Kali." Insya Allah beko dicarikan yo. Dari tadi awak cari-cari Cukuik Duo Kali ko ndak usah obok doh. Yang ado 100 kali ajo. 100 kali. Ingin jatuh di atas bunga, tapi mengapa ku jatuh di daun kering? Ah, itu yang 100 kali. Ada Bang Rian Caniago juga yang di Malaysia kalau ndak salah ya. Ada Ari Tanjung Jaya, ada Muhammad Rashid, ada Andrian Tanjung, lagu Cameh ciek Bang, ya kan. Kemudian ado siapa lagi? Roni Tanjung, ada Ewin Musika yang di Pekanbaru. Selamat malam aja, Bang Ewin Musika ya, bersama Meganya, Mega Alektonnya. Mudah-mudahan sukses selalu. Ada Supriyadi Fergui yang lagi watching juga, ada Rasyidin Piliang, ada Irma Irma, ada Intan Tea Yulianti, ada Safrizal Caniago, ada Hermal Sampono Batuah yang kembali watching karena tadi terganggu oleh mati lampu ya. Kemudian ada Dika Andeni yang sekarang lagi di mana nih? Di Lubuk Alung apa di mana? Lupo. Atau di Kerinci. Dan kemudian juga ada Mira Love Anto yang di Pekanbaru, ada Lukman Syarif, ada Wan Erik Icoga, ada Damina Sikumbang ya, yang komen katanya lagu Ratok Nagari ciek Bang Putrawi. Kemudian ada Sylvia Mirza. Oh, Uni Sylvia Mirza yang lagi di Jakarta. Kemudian ada Zaldirman juga yang lagi di Jakarta, ada Gunta Iko yang di Solok ya, sekarang lagi di Singkarak. Abang I Gunta ini salah seorang penggemar musik-musik Minang dan juga mengkoleksi lagu-lagu Minang yang bisa dijual kembali. Dia juga jualan ya, secara online maupun secara fisik, bisa datang langsung ke Singkarak sana di Solok. Ada Fadli Alfis, Fadli Afis ya, kemudian ada Jengki Handsome yang lagi di pesisir selatan di Punggasan. Assalamualaikum Putra, malam Putra ya, selamat malam kembali. Ada Amoy Doang juga yang lagi di Pasaman Barat, mudah-mudahan sehat selalu Amoy ya. Gimana kabarnya? Nggak ada kabar-kabar nih ya. Dan juga buat Berkat Ibu, Doa Ibu, selamat malam. Untuk Ni Sylvia katanya, selamat malam juga. Baik kaba, apo kaba, Wal? Alhamdulillah, kaba sehat. Dan untuk permintaan tadi, satu lagu dari Putrawi sendiri ya, yang minta lagu Bolimik 5 yang terbaru dengan judulnya Cameh, kita perdengarkan. Selamat mendengarkan, jan kama-kama, tetap stay tune di FBTV Global Channel, masih bersama Global Music Line. Selamat mendengarkan. Ya, itu tadi satu lagu ya, permintaan dari siapa tadi tu, lupa ya, udah jauh di atas komennya. Nyo minta katonyo lagu Cameh ya, dari Putrawi sendiri. Oke, selamat malam juo untuk yang baru aja bergabung, ado Zaldirman. Nah, "Assalamualaikum, Awi, minta lagu Simpang banamo Padang Asam." Itu judulnyo Ratok Nagari. Seperti lagu yang diminta, samo dengan lagu yang diminta oleh siapa tadi? Daminas, katanya minta lagu Ratok Nagari. Dari tadi perasaan minta lagu-lagu yang penyanyinyo paja ka paja tu jo, baru baa carito, ndak ado yang lain. Ya, nanti kita akan selingi dengan lagu-lagu lain ya. Kemudian selamat malam juga buat Bang Edi Pance yang lagi di Batam. Apa kabar, Bang Edi Pance? Seorang arranger dan juga pencipta lagu yang salah satu lagunya pernah juo ambo bawakan dulu, yaitu dengan lagu Bayang-bayang Cinto Adiak ka Denai, indak mungkin hilang nan dari mato. Nah, itulah lagu Bang Edi Pance ya. Ada Mus juga, ser, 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 katanya. Selamat malam aja buat Mus ya. Karena nggak ada profil, jadi ndak tahu ambo sia ka diimbau. Dan juga buat Amoy doang, katanya semoga sukses selalu buat uda ambo. Amin ya robbal alamin, bersama-sama kito ya, Amoy. Mudah-mudahan Amoy juga sukses dan selalu bersyukur dengan apa yang ada. Oke, dan juga untuk Mulyati Syahid yang lagi watching, ada Misca Putri, ada Anin Loba Serangkayo Bagak Abaladiang yang lagi ado di Lubuak Basuang. Mudah-mudahan dunsanak ambo sehat di sinan, dan juga ado Anis Chania yang tadi minta lagu dan apo, Cukuik Duo Kali ya. Tapi ndak tahu lagu tu ndak ado nampak basobok doh. Dan juga untuk Rafli Caniago ya, yang lagi di Jakarta. Rafli Caniago adalah seorang penyanyi juga yang kebetulan udah menelurkan beberapa album, termasuk yang kemarin terbaru adalah Rabab Dendang ya, yang lagu-lagunya lumayan menggigit, menggigit. Oke, permintaan tadi dari lah duo orang nan minta lagu Ratok Nagari ya, Daminas dan juga Zaldirman yang lagi ada di Tangerang sana. Kita putarkan satu lagu Ratok Nagari dari Paja nan tadi juo baru. Untuk spesial untuk dunsanak-dunsanak yang lagi watching sekarang. Selamat mendengar, selamat malam. Sampai belepotan awak. Selamat mandangakan dan tetap stay tune di FBTV Global Channel bersama Global Music Line. Satu lagu Ratok Nagari. inyo, di sinan hati mangkonyo ratah. Oi urang labuah, pai ka ladang, batanam sawik, ka Bukik Bulek, mancuci kaki, ka Pincuran Tujuah. Oi urang kampuang, tolonglah tenggang, paga nagari kito paarek. Usahlah janiah nan dipakaruah. Rang tigo koto pai baralek, baralek gadang ka Durian Basi. Manyuntiang anak, iyo rang gantiang, lah bara bano basilek antang. Usah kito saliang maupek, dak guno banci lahia di hati. Niniak jo mamak, tolonglah bimbiang, tabangkik juo batang tarandam, tabangkik juo batang tarandam. Oke, itu tadi satu lagu Ratok Nagari dari Paja Nan Tadi Tujuah. Bersama Putra Awi. Selamat malam juga buat yang baru aja bergabung, ada Khairul Sikumbang, ada Anis Chania, ada Irjen Wilchan, ada Awai-Awai Udadiak, ada Yanti Noveri, ada Harun ya, Mister Harun yang lagi di Ujung Batu kalau ndak salah. Ada Bang Jackie Hansen. Request lagu ciek, weh, Dendang Anak Tabuang dari Paja tadi juo. Paja tadi juo baru baca carito ka. Beko lah ka Paja tadi lah cukuik tigo buah lagu lah mah. Jadi, kito batasi tigo, nanti kemungkinan akhir-akhir acara lah kito akan putakan. Kito putakan lagu-lagu requestan dari yang lain dulu yo, insyaallah. Dan juga, halo Udawi, kata Harun. Halo lagi Uda Harun. Ada Asmin Debui, ya, ada Asmin yang lagi ada di Kreo itu, Jakarta ya. Ya, insyaallah, bulan depan kito basobok pulo Jakarta baliak. Ada Fitri Piliang, ada Zilal bin Nazir. Jan acok-acok bana bagadang malam dah, Bang. Di video lagu abang jauah mudo nampak. Iyo, kini lah bantuak urang tuo bantuak ai. Apo balai. Kehidupan menuntut untuk menjadi pria musang. Selamat datang juga, selamat bergabung buat Rizawati yang baru saja hadir untuk watching. Untuk ke depannyo, dunsanak-dunsanak, para pemirsa setia dari FBTV, dari Global Channel, bersama Global Music Line. Ke depannyo kito akan berusaha untuk, apo namonyo, untuk mempatenkan FBTV ini, kita coba untuk bersiaran setiap hari, kalau bisa 24 jam. Dan itu nanti kita akan cari para talent-talent yang benar-benar bisa mengelola dan ikut bekerja sama dalam Global Channel ini. Cuman itu mungkin ke depannyo kito buek setelah nanti banyak endorse-endorse yang mengiklan di siko ya. Kita buek FBTV, kita buek YouTube TV gitu kan. Nah, insyaallah ke depannyo kita, kalau memungkinkan, kalau Allah mengizinkan, kito tagakan lo tower. Bisa jadi siaran TV yang sesuai dengan gelombang, frekuensi gelombangnyo, ya. Insya Allah, segala sesuatu tu tidak ada yang tidak mungkin kalau kita mau berusaha, ndak? Tapi yang pasti, yang untuk tiok hari siaran, kito bagi per 2 jam, 2 jam, mungkin ado yang siaran dari Pekanbaru, dari Padang, dari Jakarta, dari Australia, atau dari Kanada. Kito akan buek, tapi setelah segala sesuatunyo kita persiapkan dengan matang. Atau mungkin nanti para pengiklan lah bisa lo mengiklankan produk-produknyo di FBTV ko, dan kita minta video materinyo, kita cuma tinggal memutarkan sajo, ya. Seperti misalnya sampo, kemarin baru ada tawaran dari Bukalapak, tapi Bukalapak kito masih dalam bincang-bincang lah yo. Dari Tokopedia juga kemarin udah mulai minta endorse. Karena mereka menonton ya, menonton rating kito, ternyata bahwasanya setiap hari walaupun hanya siaran dalam 2 jam, FBTV itu mampu, apo namonyo itu, merekrut hampir 1.000 penonton setiap harinyo, ya. Itu dari berbagai daerah dan berbagai negara. Kalau seandainya nanti sampai booming, insya Allah kita akan buat dengan penyiar-penyiar yang insya Allah akan dibayar, ya, untuk kegiatan iko. Dan kito akan patenkan, karena alhamdulillah untuk perangkatnyo sendiri kito lah beli hak patennyo dan tinggal kito menjalani sajo. Tapi tunggu waktu yang pas dan kito matangkan dulu sematang-matangnya. Iyo, untuk Zaldirman katonyo, "Tarimo kasih, Putra Awe alah baagiah pintak ambo." Insya Allah, kalau selagi ado di list, kito akan agiah, yo. Tapi kalau lah tigo kali lo dari paja tu juo baru, ha, kito seling lah dengan yang lain dulu, yo. Dan ado jugo Fitri Piliang, ada Zilal bin Nazir, ada Rizawati tadi, ada Yudi Saputra yang baru aja bergabung, dan juga ada Khairul Sikumbang. Bilo pai Cangkeh liak Awe ka rumah ambo. Oh, Bang Khairul Sikumbang ko yang dari Malaysia. Yo, kebetulan beliau sedang di kampuang kini, yo. Kampuangnyo di Cangkeh, Sungai Limau. Ya, satu lagu kita putarkan untuk dunsanak-dunsanak setia FBTV, satu lagu yang memang sekarang lagi populer juga, ya. Sadang diputa dima-dima. Ado dari Vicky Koga bersama Putri Jelia dengan lagunyo yang agak apo lah saketek, ndak? Kalau Buayan Sayang mungkin lah pada tahu. Samo-samo Rindu mereka berduet alah tahu, Picayolah alah juo. Talambek Datang mungkin banyak nan suko, Rindu Manyeso alah banyak nan ma-request. Kato Pasti satiok ari pasti masuak, Barulang Seso alah baulang-ulang didanga. Kemudian Kasiah ka Pamenan Kawan, jan acok-acok bana. Beko marano badan. Kita putarkan satu lagu yang agak saketek bagoyang dengan Sambiang Tangan dari Putri Jelia bersama Vicky Koga. Salamaik mandangakan. Stay tune terus di FBTV Global Channel bersama Global Musik Line. Salamaik mandangakan. Marilah oi adiak, marilah oi sayang, kito sabi Yo maraiah angan jo mimpi-mimpi sampai ka tujuan. Ganggamlah arek dalam diri denai ko, usah dilapeh dah untuak salamonyo. Sasakik sahanan di kito baduo. Sabimbiang sayang, kasih nan jo cinto. Oh Tuhan nan kuaso, nyatokanlah pinto. Satukan kami baduo untuak salamonyo. Satukan kami baduo nan saling cinto. Satukan kami baduo untuak salamonyo. Ya, itulah tadi Vicky Koga bersama Putri Jelia dengan lagunyo Sabimbiang Sayang. Selamat malam juga yang baru aja bergabung, ada Yudi Saputra, Khairul Sikumbang, katanya bilo pai ka Cangkeh baliak Putra Awin. Insya Allah nanti kalau sampai ka kampuang kito main-main ka Cangkeh ya. Ada Zilal bin Nazir katanya, "Oh iyo Bang, minta lagu Dendang Anak Tabuang ciek Bang." Ah, iyo, paja tu juo baru. Tapi oke, dak apo, kalau, karena sudah kita selingi dengan satu lagu tadi ya, dengan Vicky Koga. Kito agiah permintaan dari nan lah tigo urang lo dah minta, ampek urang lah minta ya, katanya minta Dendang Anak Tabuang. Spesial untuk dunsanak-dunsanak yang ado di siko. Namun sebelum itu kito sapo-sapo baliak dunsanak yang baru sajo bergabung. Ado Zulkarnain Tanjung, ado Fitri Amanda Amanda, ado Petri Mayenti, ado Rizal Safi'i, ado Sinchan yang lagi di Malaysia, ado Rudi Mancini, yo, Mak Rudi yang lagi di Jakarta. Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Kemudian ado Roziana Nur yang di Malaysia juga. Ado Weni Saranghe. Oh, Weni Sarange, namanya kayak macam nama orang Bugis ya. Ada Nopi Nopiani juga yang baru aja watching. Selamat malam dan selamat bergabung di FBTV Global Channel bersama Global Music Line pada malam hari ini. Insya Allah siaran kito, kito akan cubo untuk samantaro ko satiok hari mulai dari jam 9 malam sampai jam 11. Itu kalau untuk FBTV, dan kalau untuk YouTube TV, kito siang hari mungkin atau sore hari, antaro pukul 3 sampai pukul 8 malam ya. Kalau tadi kito siaran di YouTube TV tadi jam setengah 7 ya, siap maghrib. Siap, iyo, siap isya tadi ya. Setengah 8 sampai setengah 9. Kalau untuk YouTube TV kita siaran cuma 1 jam, tapi bisa jadi mungkin ke depannyo 1 jam itu limo kali sehari atau enam kali sehari. Cuman kalau untuk YouTube TV kita 2 jam jatahnyo, untuk Facebook TV 2 jam. Bisa jadi nanti kita dua kali atau tiga kali sehari, atau kalau seandainya memang sudah fix dan sudah paten, kita buat setiap hari itu 24 jam dengan satu penyiar 2 jam per sen ya, per edisi atau per episode nanti 2 jam. Misalnya dari Padang si A 2 jam, nanti dari Pekanbaru si B 2 jam, dari Jakarta si C 2 jam gitu. Insya Allah nanti kita rombak dan kita buat rancangan-rancangannyo yang paten. Kalau lah matang bana baru kita jalankan ya. Dan untuk Revi Caniago yang baru sajo bergabung, Refli Caniago katonyo putahan lagu Ciek Putra Awe di Arak Untuang, panyanyinyo Riko Permana, terima kasih. Ya, di Arak Untuang kebetulan belum ada di list, tapi kasetnyo ado di siko, cuma nanti ko kito cari dulu yo, kebetulan mungkin lagi habis, stok ndak ado, jadi kito akan putakan mano yang ado dan banyak yang ado stoknyo di siko. Baru kito bisa masukkan ke komputer, ya. Ada Rajo Caniago juga, selamat malam. Ado Weni Sarange, ya. Request lagu dah, Manang Dek Gaya. Paja tu juo baru. Eh, tapi Manang Dek Gaya lai baduo samo Renanda, ya. Itu satu lagu Minang yang disadur dari album atau lagu-lagu India yang lisensinyo kito dapekkan langsung dari publishing yang ado di Malaysia, yang ado di India, dan kito bayar royalti satiok tahun, satiok bulan, ya. Dan royalti dipotong otomatis, dan insyaallah ke depannyo Bolimik-Bolimik akan tetap akan hadir, dan sekarang lagi proses pembuatan Bolimik 6 itu basamo Renanda, eh, bukan Renanda ya, tapi kito tuka untuk yang Bolimik 6, mungkin kito ganti dulu Renanda, karena Renanda akan menjalani hari-hari terbaiknyo, hari-hari bahagianyo, yaitu hari yang penuh sakralnyo. Insyaallah dalam proses rekaman dan syuting di bulan 4 dan 5 itu kebetulan beliau adalah hari-hari pernikahannyo. Jadi beliau alun bisa ikuik dan istirahat dulu untuk beberapa bulan ke depan. Insyaallah nanti Bolimik 6 kita akan bersama Yona Irma, ado Ajo Latuih, ado Faisal Rai, dan juga ado Putra Awe sendiri, insyaallah. Dan sebelum kito lanjut manyapo-nyapo atau mambaco komen-komen dari dunsanak-dunsanak, mungkin yang terakhir kito bacokan adalah dari Rizal Sapei, agiah taruih Awi, katanya. Rizal Sapei, mantap. Ada Weni yang hobi wendangan tu mah, Bang, nya. Insyaallah beko kito cari listnyo dan kito masukkan komputer, yaitu dengan Riko Permana, ya. Nanti kita akan, atau buliah untuk Yeni, Weni, kalau misal memang kenal samo Riko, minta kapado Riko menghubungi WA Global Official, yaitu di 08988886006. Itu nanti minta beliau mengirimkan data-data lagunyo. Atau buat dunsanak-dunsanak penyanyi atau produser ataupun rekan-rekan yang lain yang punyo data-data lagu yang ingin dipromosikan, yang ingin diputakan lagunyo di FBTV ko, silahkan nanti dikirimkan datanya ke WA Official Global Music Line atau ke email. Emailnyo adalah di official, yaitu OFFICIAL, official, accumulate, Global Music, gabung, Global Music, tanda kurang, line.com. Atau nantilah kito tulis di komen bawah ya untuk emailnyo. Dan untuk Erin Putri Erin, selamat malam, selamat bergabung. Hendrik Dunan yang di Jakarta juga selamat malam. Aris Afandi juga kembali bergabung. Dan kita dengarkan satu lagu dulu dari paja nan tadi tu juo, Dendang Anak Tabuang, permintaan dari empat orang yang lah kito pending dari tadi ya. Selamat mendengarkan, stay tune terus di FBTV Global Channel, masih bersama Global Music Line. Dendang Anak Tabuang. Ya, itulah dari pajanan tadi juo, ya, permintaan dari Bang Jackie Ansep dan juga permintaan dari siapo tadi yang di ateh-ateh, lupo ambo, ya, sabanyak tu. Tapi lah, barampek urang minta tapaso diputaan lagu tu, walaupun dari pajanan paja tu juo. Ya, selamat bergabung juga buat siapa lagi tadi? Ada Iza Izam, ada Hendrik Dunan yang lagi di Jakarta, katanya lagu kesukaan awak bana. Ya, terima kasih buat Hendrik Dunan dan juga ada buat dari Zawati, ya, yang baru aja monitor. Selamat malam, selamat menikmati hiburan-hiburan malam hari ko. Mudah-mudahan bisa menemani jam-jam istirahat dunsanak kasadonyo. Dan juga ado Oh, iyo, Riza, awak baru caliak, baru pas lo lagu kedukaan, kedukaan, kesukaan kali yo. Ya, Bang Jackie Ansem, makasih weh lah baputaan request abang, penyanyinyo dari pajanan tadi juo. Dan juo ada Rizawati yang mendoakan mudah-mudahan sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih dunsanak, dunsanak kasadonyo yang lah mendoakan, dan mudah-mudahan FBTV ko bisa berlanjut dan Global Channel semakin bisa berkembang dan kito bisa untuk saling berbagi, ya, insyaallah. Dan selamat bergabung juga pada RM Cahaya Paris, ya, maaf lagi agak saketek radang tenggorokan, ya, dek karano banyak begadang. Jadi agak terganggu tenggorokan pada malam hari kini. Ya, Rumah Makan Cahaya Paris, selamat bergabung juga. Dan ada Rizawati. Oh iya, Rizawati yang tadi yang bersama Hendrik Dunan, ya, buliah request ko, Bang. Buliah, silakan yang pengen request apo sajo lagunyo, selagi ado di list, kito akan putakan nanti, ya. Dan untuk Rizal Safi, terima kasih jempol-jempolnyo, dan juga ada Dedi Hendra Piliang yang sekarang lagi watching, baru aja bergabung. Selamat malam. Semoga dunsanak-dunsanak yang baru saja bergabung bisa terhibur dan bisa men-share FBTV ko ke Facebook masing-masing, atau di siang harinyo beko bisa men-share YouTube TV ke Facebooknyo masing-masing agar semakin banyak orang yang nonton. Beko rating akan dinilai taruih dan kito akan mulai mengembangkan sayap. Nanti kito akan rekrut penyiar-penyiar baru atau hosting-hosting baru yang bisa bekerja sama dan bisa mengembangkan apo-apo yang lah kito jalankan kini ko, insyaallah. Dan juo untuak dunsanak, kalau ado yang pengen-pengen, untuak bulan-bulan kini lah mungkin kito akan promokan secara gratis sajo, ado usaho-usahonyo ataupun ado album-album yang terbarunyo, atau ado pun apo-apo yang pengen diiklankan, selagi itu sesuai dengan kebijakan, ketentuan dan syarat, kito akan iklankan. Dan contoh, sebagai contoh ya, kito putarkan satu iklan, tapi iko masih manual, masih manual tu maksudnyo karno belum siap, tapi tadi kito lah tarimo datanyo saketek. Kito putakan iklan sebuah album-album terbaru. Tapi gambarnyo alun ado doh yo. Kalau gambarnyo nanti kito manualkan sajo dari kamera siko. Iya, satu, kito cubo tes bisa atau indak. Nah, ini dia, kita coba ya, mudah-mudahan bisa. Dan dunsanak bisa mancaliak model contoh iklannyo. Tapi nanti kalau yang kito tarimo tu iklan yang alah bermateri penuh, misalnyo ado videonyo, ado suaronyo, kita tinggal hanyo putarkan, dan itu durasinyo bisa untuk sementaro ko 30 detik, bolehlah kito gratiskan dulu untuk setiap siaran. Tapi setelah itu nanti kalau memang hak paten alah kito miliki, izin siarnyo lah kito kantongi, nah, kito komersilkan. Dan dunsanak bisa berbincang masalah nanti, ya, masalah itulah. Tak jauh dari angka-angka. Ya, sebelum kito cubo putarkan iklannyo, kito sapo juo kembali kepada Hendrik Dunan yang telah men-share, dan terima kasih banyak. Kemudian ado Ali Amran, ya. Apak Ali Amran kalau ndak salah yang ado di Depok. Selamat malam juga, selamat beraktivitas atau selamat istirahat bersama orang-orang tersayang. Dan semoga pada malam hari ini penuh dengan keberkahan. Amin. Kemudian ado Daus Eni yang nggak tahu di mana, ada Fetri S Faiz M ya, kalau nggak salah namanya, tapi lupo di ma. Dan ado Bakhtiar Anis Pilpiang. Yo, Abang Bakhtiar yang lagi ado di Kreo, mudah-mudahan sehat selalu. Woi. Udah ngopi belum? Padang menang baik. Ngopi dulu, ngopi. Ya, itulah salah satu pameo yang sekarang lagi ngetren juga ya di medsos ya. Contoh iklan yang akan kita coba ya, tapi ini manual dulu. Kita dengarkan sebentar. Oke, kita coba. Dunsanak pandanga Minang nan rancak. Kini hadir basamo Global Line Musik mampersambahkan lagu-lagu Minang terbaru, di antaranyo Vicky Koga jo Putri Jelia jo lagu hitsnyo Samo-samo Rindu dalam album Minang eksklusif. Rindu-rindu nan kito rasokan, kini lah samo manyeso badan. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi. Dan untuak dunsanak nan suko lagu bernuansa Bollywood jo lagu hitsnyo Minang Bolly dalam album Bolimik Limo. Tapi nan bolimik kami yo samakin manjadi, kadang mambuek urang jadi sampai lupo diri. Walau dendang kami aslinyo yo lagu La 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 la, untuak dunsanak nan suko lagu dendang Rajo Sikumbang jo Peta Guci jo lagu hitsnyo Ondeh Diak Sayang dalam albumnyo Dendang Soulmate Duo. Deh adiak den sayang, jan mambirotong juo, denai baru ka pulang, adiak alah marabo. Lah paduai pulo uda, denai ko mamburasa, di tangah malam uda, uda baru ka Penyanyi kamek nan berhijab Rina Alung jo penyanyi gagah Putra Awi jo lagu hitsnyo Indak Sapadan dalam albumnyo Pop Minang Sahdu. Bukannyo denai marayu kasiah adiak. Sayang ko tumbuah basami dalam. Dan untuak dunsanak nan suko penyanyi cilik, ado penyanyi cilik pendatang baru, Zahra, jo lagu hitsnyo Taragak Bamandeh dalam album Pop Minang Cilik. Untuak dunsanak nan nio mandapekkan CD-nyo, langsuang sajo datangi toko kaset kasayangan dunsanak, atau dunsanak bisa mandapekkannyo di studio Respon Radio, nan baalamaik di Jalan Linteh Padang Bukittinggi, kilometer 23, ruko nomor 23. Dan jan lupo yo dunsanak, request lagunyo taruih di 93,0 FM Respon Radio, radio dunsanak kasadonyo. Oke, itulah contoh iklan yang dibuek oleh Respon Radio ya, sebagai media partner kito untuk Sumatera Barat, untuk Padang ya khususnyo, dan Sumatera Barat, karena mereka juga punya channel di Kanada, Australia, dan juga Jakarta, juga Bandung ya. Mudah-mudahan ke depannyo kito akan semakin bisa berkembang. Dan itu tadi lagu-lagu yang diiklankan oleh radio tadi, itu alah beredar dan alah bisa didapekkan di pasaran-pasaran dakek dunsanak barado. Dan untuk lagu-lagu tadi, kalau ado dunsanak yang pengen minta, maksudnyo pengen minta diputakan, buliah kito cubo putakan nanti. Ado Vicky Koga bersamo Putri Jelia dengan albumnyo Buayan Sayang. Kemudian ado Bolimik Limo dengan lagu Minang Bolinyo bersama Renanda, Aidil KDI, Zul Irfan dan jugo Paja nan tadi tu juo baru. Kemudian ado Rajo Sikumbang bersama Beta Guci dengan lagu dendangnyo Ondeh Diak Sayang. Kemudian ado Rina Alung bersama Reza Koto dan juga Putra Awe dengan lagunyo Pulanglah Uda dan juga Indak Sapadan. Kemudian ado Zahra, penyanyi cilik, pendatang baru yang baru berusia 6 tahun, masih duduk di kelas 1 SD, dengan lagu-lagu yang tadi lah sanak dangakan. Buliah beko di-request, kito akan putakan satu persatu. Dan untuk yang baru saja bergabung, selamat malam. Dan untuk Pak Am, Ali Amran, Pak Am ya, terima kasih Pak Am. Mohon doanyo, mudah-mudahan ke depan bisa semakin maju. Dan jugo untuk Endrik Dunan, rancak lagunyo Bang, lagu nama tu. Untuk Fitri Faiz M, alah beredar kasetnyo ka ko wal mungkin yo. Alah, insyaallah. Tapi di Jabodetabek mungkin agak talambek, karano di Jabodetabek kebiasaannyo memang sebulan atau 2 bulan setelah di Sumatera Barat baru beredar di situ ya. Atau mungkin nitip dengan urang yang di kampuang buliah. Atau kalau dunsanak pengen bali, buliah secara online. Itu buliah buka VCD Minang di Global Music Line atau di VCD Minang original. Ado di Bukalapak ado, di Tokopedia ado, di OLX ado. Bisa pesan di sinan, bayar di sinan, kito kirim barangnyo, nanti baru tim Bukalapak atau Tokopedia yang akan bayarkan kepado kito. Atau pengen langsung dunsanak pesan, buliah ka dunsanak yang di bawah tadi yang ado watching, yaitu Igun Taiho yang ado di Solok. Beliau jugo menjual VCD-VCD original Minang. Bahkan beliau bisa merequest VCD dengan tando tangan langsung dari para artisnyo ya. Buliah dipesan ke Igun Taiho dan dia akan kirim, nanti hanyo dengan tambah biaya kirim sajo. Dan untuk yang ado di kota-kota di Sumatera Barat atau di Sumatera pado umumnyo, insyaallah lagu-lagunyo alah beredar di mano-mano sajo. Mulai dari Padang, Pekanbaru, Medan, Jambi, sampai ke Bengkulu dan sampai ke Palembang, insyaallah alah mulai ado di pasaran. Ya, seperti yang sanak dangakan iklannyo tadi, ado penyanyi pendatang baru Zahra ya, dengan lagunyo Taragak Pamandeh tadi. Mungkin akan kito cubo putakan ciek lagu tu. Dan sebelumnyo kito sapo dulu untuk Rizawati, rancak-rancak lagunyo Bang Awe, insyaallah, alhamdulillah kalau gitu. Ado Raja Sekumbang yang lagi di Pekanbaru, ado Zila bin Nazir, mau lagu Rina Alung feat Paja nan tadi tu. Paja nan tadi tu juo baru, janganlah mentang-mentang awak sadang di siko tu paja nan iko jo nan diminta lah, pandai awak mau manyiar iyo, mangecek iyo, balagu iyo lo. Ah, sudah tu pingsan awak, sia nan ka maubek. Oke, kemudian ado Fitri S Faiz di Jabodetabek alah ado ko lah. Insyaallah di Jabodetabek mungkin alun ado, tapi bulan 4 kemungkinan kito akan ado, yaitu di toko kaset atau di toko VCD Putra Awi yang ado di Kreo di belakang Giant, yang bersampingan dengan toko Mas ASEAN yang ado di Kreo, Jakarta Selatan, di dekat gedung Perkepal di Buana ya. Kalau ndak salah, Gedung Buana apo-apo namonyo tu. Kemudian untuk Fitri Faiz, Jabodetabek alah ado, alun ya, mungkin sebulan lai ya, mungkin bisa beredar. Ado Hendrik Dunan, Rina Alung sama Bang Awi putar Bang, Paja nan tadi tu. Ado Via Via yang lagi nonton, selamat malam. Kemudian ado Rizawati, request Zahra, Gadis Cilik tu ciek Bang. Ah, insyaallah kito putakan. Hendrik Dunan, Riza, awak request dulu. Untuk Hendrik Dunan, mohon bersabar, karena apo? Paja nan tadi tu lah ampek kali balagu, jadi jan inyo ka inyo. Kito agiah ciek kandak dunsanak kito yang tadi minta ya, ado Rizawati katonyo minta lagu Gadis Cilik tadi. Kito cubo putakan Zahra dengan lagunyo Taragak Bamandeh. Salamaik mandangakan, stay tune terus di FBTV Global Channel bersama Global Music Line. Salamaik mandangakan. Oke, itu tadi satu lagu dari penyanyi cilik ya, seorang penyanyi cilik yang baru berusia 6 tahun, yang masih duduk di kelas 1 SD, yang bernamo Zahara ya. Zahra dengan lagunyo tadi Taragak Bamandeh. Ya, selamat bergabung juga buat Hendrik Dunan samo Rizawati, kok ka bacakak, bacakak lah dulu. Ya, karano pajanan tadi itulah barangkali ndak talok inyo balagu ni. Bacok. Dan juga ado Ani Hadepi, selamat bergabung, selamat malam. Untuk Ani, kebetulan malam ko kami akan putarkan lagu dari Ani sendiri, cuman ambo minta requestan judul dari Ani sendiri. Apo lagu yang ka diputarkan judulnyo? Silahkan, beko sabanta lai ambo putarkan. Dan juo untuk Dani Filiang, selamat malam, selamat bergabung. Mudah-mudahan terhibur dengan hadirnyo FBTV ko, yang insya Allah akan tiap hari kan kito on air. Kemudian ado Bang Sofyan Chan yang lagi di Medan, katanya semoga berjalan dengan baik semua, sukses terus Global Music Line. Amin ya rabbal alamin. Ya, buat Rizal Sabi, kalua aia mato. Jan sampai ka talingo se lah. Ya, selamat bergabung Kadafi Koto, kecek Rizawati, yang nama yang Kadafi Koto kini. Ya, buat Kadafi Koto, selamat malam juga, selamat bergabung dan terima kasih udah watching. Dan juga untuk Zilal Binari, selamat bergabung untuk Rima Yarmida. Ya, selamat malam buat Ima Yarmida ya, mudah-mudahan bisa terhibur pada malam hari kini. 23.33 menit waktu di studio kami telah menunjukkan, karena kita siaran hanya sampai jam 12 mungkin. Jadi ada sekitar 27 menit lagi kebersamaan kita pada malam hari ini. Sekali lagi, selamat malam juga dan selamat bergabung untuk Suryani Yazid yang baru aja bergabung. Dan iyo, beko paja tadi tu jo nan balagu, beko takongkangnyo. Oke, buat Ani Hadepi, karno tidak ado lagu yang disebutkan judulnyo, ambo akan putarkan lagu dari Ani Hadepi, cuman ambo random sajo judulnyo, ndak tahu beko nama yang akan diputarkan. Untuk pengetahuan dunsanak kasadonyo, Ani Hadepi ko adalah seorang artis Minang juo yang istilahnyo senior, cuman album yang terbaru beliau ko adalah hadiah dari kompetisi yang baru diadokan tahun kemarin, yaitu kompetisi lagu Minang se-Sumatera, Sumatera Barat. Lagu dangdut ya, bukan lagu Minang. Kompetisi lagu dangdut se-Sumatera. Dan alhamdulillah, Romi Simalanggang bersama Ani Hadepi ini termasuk orang-orang yang berbakat dan bertalenta. Beliau dipilih oleh panitia untuk membawakan 10 lagu buah karya dari para panitia. Dan untuk lagu yang akan diputarkan, bingung awak yang ma yang Hani Kadevi yang membawakan kini ko. Cuman awak cubo sajo dulu, ado judulnyo siko Funky Dude, ado Pacaran, ado Carito Dalam Mimpi, ado Malu-Malu, ado Urang Katigo, ado Jadi Gunjiangan, ado Buyuang Rogo, ado Sandaran Kasih, ado Kumbang Babega, ado Pacaran Cewek. Nah, kito cubo dengan lagu Malu-Malu, yo, mudah-mudahan batua ko Hani Kadevi yang balagu. Satu lagu dari Ani Kadevi dengan judul Malu-Malu, sebuah lagu dangdut funky spesial untuk dunsanak, supayo tetap semangat pada malam hari kini. Selamat mendengarkan, tetap di FBTV Global Channel bersama Global Music Line. Malu-Malu. Malu, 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 denai. itulah tadi satu lagu dari Ani Hadefi ya, dengan Malu, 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 antah apo nan dimaluan. Ya, satu lagu yang asik buat goyang ya, dengan Malu-Malu bersama Ani Hadefi. Ya, spesial untuk malam ko kito berikan aplaus buat kedatangan dari Zainal Takana Juo yang di Bekasi ya, yang setia dengan rumah makan Takana Juonya, yang mudah-mudahan laris manis dan lancar selalu, habis satiok hari hendaknyo ya. Kemudian Abang Raja Sikumbang, katanya, "Mantap Ani Hadefi," ya. Bagaimana Bang Raja Sikumbang, nan indak sapadan ko, baa carito? Ciek langik, ciek bumi ko, kito putan apo indak? Dan selamat bergabung juga kepada Lisnawati yang baru saja watching, dan juga ada Ramon Arman Piliang, seorang penyanyi juga selorok, yang sekarang lagi berada di pesisir selatan ya, yang sekarang lagi sibuk-sibuknya ngurus warga ya di pesisir selatan. Dan juga ada Ian Berlin ya, seorang artis senior juga Ranah Minang yang sudah menelurkan beberapa album. Cuman kebetulan mungkin data lagunyo ndak ado di ambo, jadi mungkin kalau ado yang request ndak bisa diputan. Tapi kalau Ian Berlin nio lagunyo diputakan, silahkan dikirimkan ke email ataupun ke WA. Data MPEG-nyo bisa kito putakan satiok hari kalau pas lagi siaran ataupun satiok ado yang maminta. Ya, spesial. Nah, ini ada satu lagu spesial. Untuk dunsanak-dunsanak yang lagi mandanga di mano pun barado, yaitu khususnyo buat Anjas ya, buat Bang Anjas yang sekarang lagi ado di Simpang Dukuh, yang lagi rajin-rajinnyo, lagi rami-raminyo manggaleh, yang lagi semangat-semangatnyo, tapi sayang, tapi sayang, Bang Anjas hanyo tamakan buaian sayang sajo. Satiok bacinto nan putuih juo. Ah, itulah Bang Anjas ya. Tarayu, anu, dibuai dek buaian sayang. Ya, satu lagu Buaian Sayang dari Vicky Koga, spesial untuk Bang Anjas dan khususnyo untuk seluruh pendengar setia dan penonton setia dari FBTV, dari Global Channel, masih bersama Global Music Line. Selamat mendengarkan Vicky Koga, Buaian Sayang. Rinai-rinai hujan nan turun, sapayuang kain kito baduo. Pandai bana adiak maayun, buaian sayang, kasiah jo cinto. Kasah ambun, kasah biludu, batanti baturap jo banan sirah. Rasah badan, rasah dek marindu, marindukan adiak tiok sabanta. Siang tabayang-bayang, malam tabao mimpi, rindu-rindunyo hati. Siang tabayang-bayang, malam tabao mimpi, rindu-rindunyo hati. Nan basandi sasi anai-anai, tabang bamain jo cahayo tarang. Nan bakisah yo ka diri denai, tacurah kasiah ka adiak. kain kito baduo. Pandai bana adiak maayun, buaian sayang kasiah jo cinto. Kasah ambun, kasah biludu, batanti baturap jo panang sirah. Rasah badan, rasah dek marindu, marindukan adiak tiok sabanta. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi, rindu, rindunyo hati. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi, rindu, rindunyo hati. Nan basamisasi anai-anai, tabang bamain jo cahayo tarang. Nan bakisah yo ka diri denai, tacurah kasiah ka adiak surang. Hanyolah adiak sayang, hanyolah adiak surang, cinto jo kasiah tatuntunnyo. Hanyolah adiak sayang, hanyolah adiak surang, cinto jo kasiah tatuntunnyo. Iyo, sorry, ndak tatakan tadi mikrofon, yo. Itulah tadi satu lagu dari Vicky Koga dengan Buaian Sayang, yang lagu ini mungkin lagi tenar-tenarnyo, ya, di YouTube, di Facebook, ataupun di ma-di ma. Kareno dicaliak dari rating pun, alhamdulillah, menempati rating-rating yang selalu tigo besar kito caliak kini, ya. Dan untuk yang baru sajo bergabung, selamat malam sajo. Ado Fitri Francisca, ado Faulisa, ado Cendrawati Putri Jelita, ado Ilham Rizal, ado Reki Up Kaset, ya, yang lagi ado di Lubuk Basung kalau ndak salah, ya. Dia salah seorang juga agen kaset ataupun penjual kaset. Dan insyaallah lagu tadi yang kito puta-putakan tadi tu alah ado di kadai beliau. Insyaallah, untuk dunsanak-dunsanak yang ado di Lubas, bisa berbelanja kepada Reki Up Kaset yang ado di situ, ya. Dan ado Lisnawati juga, mantap lagunyo, ambo suko, ya, alhamdulillah kalau lai suko, dan lagu tu kebetulan lai menjadi rating kini. Kemudian ado Hendrik Dunan, Raja Sikumbang kapan ke Depok lagi, ya kan? Raja Sikumbang itu bukan Rajo Sikumbang, ya, beda, Bang Henry, ya. Raja Sikumbang tu di Pekanbaru, kalau Rajo Sikumbang, yo yang penyanyi yang di Dharmasraya. Itu beda orang. Dan juga ado